M'misika ya Mzuzu, Blantyre, Zomba komanso Lilongwe muli mankhwala ambiri amene amaphera tizilombo amene ndi osavomerezeka. Anthu amene akuchita zimenezi ambiri akunena kuti akuchita mwina chifukwa chosadziwa. Mpulogalamu ya Tchutchutchu ndakutengerani a Benson Kamphandira. Iwowatu ndi Senior Regional Pesticides Inspector ndipo amayang'anira zokhudza mankhwala ophera tizilombo ku chigawo chakumpoto. Cholinga chake nchonena kuti atiuze tchutchutchu weniweni okhudza mankhwala ophera tizilombo mdziko muno. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Bwana Kamphandira, takulandirani. Zikomo kwambiri. Nimaona ngati kuti ndikabwera ku ofesi kuno ndipeza mankhwala osiyanasiyana kuti andipeza. Ya, so mwafikadi kwenkweni. Kwende kuchimake. Kuchimake kwawo ayang'anira mankhwala ophera zilombo mdziko lino. Mankhwala ophera tizilombo mmagawa bwanji? Mankhwala ophera zilombo timawagawa mzigawo zingapo chifukwa pali zilombo zolekanalekana. Pali mankhwala awo amene timaphera zilombo zimene zili mgulu la timati ma insecticides, zilombo zowulukauluka. Achina ntchentche. Ehe, achina udzudzu. Udzudzu, ehe. Zowulukauluka ali mgulu limenelo. Tilinso ndi mankhwala amene timaphera timati ma fungicides kapena kuti mwina nyerere. Tisabwesabwe. Tokhala toyenda. Aha. Tatimuno ching'ono. Zili mgulu limenelo. Komanso tili ndi mankhwala ena amene ali mgulu la ma herbicides, mankhwala amene timakaphera mwina tchire kumunda, pamene mulimi apita kumunda aona kuti ansachite kuchichirika nkhasu, koma mwina ndigwise mankhwala, ndi timayika mgulu limeneli la ma pesticides. Tsopano alipo ndithu magulu ochulukirapo ndithu a mitundu imeneyi ya mankhwala. Komano tikambe mosabisa pano. Chabwino. Komanso mosapyatira. Pansika pabwera mankhwala ambiri amene mavenda komanso kamwena mmati ma good dealers akugulitsa. Chabwino. Ndizoona kuti pansika pali mankhwala ndithu osayenera amene ndithu anthu mwachinyengo amagulitsa? Zoona ndithu, titero ndithu, bambo Kalimira. Ifeyo ngati bungwe la Pesticides Control Board, bungwe limene likuyang'anira magulitsidwe, masungidwe, mayitanitsidwe a mankhwala mwina kuchokera m'mayiko osiyanasiyana, linakhazikitsidwira kuno ku Malawi. Chinthu choyamba chachikulu ndikuonetsetsa mchitidwe umene ukuchitika m'madera osiyanasiyana, m'misika yosiyanasiyana, ngakhale mmene ma agro dealer akugulitsa zinthu zawo. Mmayendera? Ndipo ndi ntchito yathu imene ndakhalira kuno kumpoto nkuyendera nkhani ngati imeneyi kuti chinyengo cha mankhwala ophera zilombo chisachitike. Amapanga bwanji chinyengo anthu chokhudza mankhwala? Ndafunsa dala chifukwa chakuti pali anthu ena akuti amapezeka kuti atenga mwina botolo la mankhwala awa nkugawa mankhwala ena, kapena anthu ena mwina amabweretsa mankhwala ena onena kuti ndi osavomerezeka ndi inu aboma nkumagulitsa. Zimachitika chifukwa chani anthu akamatero? Ndithu, ndi zinthu za mtundu umenewu tinena kuti akalimira ndi zinyengo zosiyanasiyana zimene mwina munthu amafuna apeze ndalama mofulumira. Ndi chifukwa chake muona mukapita m'misika yosiyanasiyana mukapeza anthu atenga mankhwala ayala pa msika. Inu poona muziona kuti awa mmankhwala lenileni, pamene mkatimo mwa botolo limenelo, mwa paketi imeneyo, muli vinthu vachabechabe. Ndikupasani chitsanzo chabwino kwambiri chapafupi. Actellic wa ufa. Mankhwala amene aja mukapita m'misika yosiyanasiyana mukakapeza mavenda ayalayala, anthu akhale tcheru, mukakhale tcheru, chifukwa anthu ambiri amatenga mwina mgayiwa nkungosakaniza pang'ono ndi mankhwala kuti mwina tizimveka fungo, nayika mpaketi. Zinyengo za mtundu. Kutenga mgayiwa? Kutenga mgayiwa ndithu uja, mudzi wa mgayiwa, nawa zakuti mwina timankhwala take kuti kazimveka. Kazimveka kafungo, eh. Nayalayala. Mukatenga mankhwala amene aja mukapeza kuti mwatenga chinthu choti sikakuthandizani ku nyumba. Ndi chifukwa chake Pesticides Control Board ili mdziko muno, ili kuno kumpoto kufuna kuwathandiza wanthu, kuwathandiza alimi kuti zinyengo za mtundu umenewu zisachitike. Pa msika, ngakhale mdziko muno, makamaka kuno kumpoto. Pa msika katundu amene alipodi, ndipo anthu amachita chinyengo, chifukwa ngati ife kuno ku media takhala tikulandira nthu mavuto ena, anthu kudandaula kuti, "Ah, ndakagula mankhwala awa, ndathira kuchimanga, komano osatenga nthawi chimanga chafumbwa." Tine kuti ndi vuto lalikulu. Vuto limeneli ndi lalikulu, koma monga mujandanena kale poyamba paja kuti ifeyo ngati bungwe la Pesticides Control Board, limene boma la Malawi lidakhazikitsa kuti ntchito yathu kwambiri ikhale kutsatirira zinthu za mtundu umenewu, zinyengo za mtundu umenewu, m'madera ena ndi zoonadi zikuchitika. Ndipo ife tikayenda, tikapeza anthu amenewa, chimene timawachita, one, timalanda zinthu za mtundu umene uja, komanso anthu amene aja kuwagwira, kukayimba mlandu, chifukwa akubera wanthu poyerayera, akusokoneza kudziko kuno. China, akalimira, choti mudziwe, tikamati kuli njala, chinthu chinanso chimene chikubweretsa njala ndi mchitidwe wa chinyengo ngati umene akupanga mavenda ena osiyanasiyana, kumpasa mulimi mankhwala achinyengo akagwise ntchito kunyumba kwake, chimanga 2 weeks or 3 weeks chimanga chatani? Chaola. Olo nyemba za kufumba. Nyemba zafumba. Muganiza kuti mulimi amene uja sakhala panjala? Akhala panjala. So chinyengo cha mtundu ngati umenewu, ife ya Pesticides Control Board tili pakalikiliki kulimbana nazo. Ndiyeno nchifukwa chani anthu amangogulitsa pena paliponse mankhwala otere? Poyambirira titere kuti mwina tizinena kuti mwina nkusadziwa, tizitero kapena, koma mankhwala ophera zirombo, ma pesticides, malamulo amene adayikidwa mdziko muno, sitiyenera kumagulitsa pena paliponse ngati tomato, aa. Oh, sizoyenera kuti basi kungoyala pena paliponse? Iyayi, sizoyenera kungoti basi ndapeza ine ndifuna ndiyambe business, kungolowa nkumatenga mankhwala nkumayala, ndi mlandu waukulu. Akuonerani anthu apo, ndipo akamayenda m'misikamu amaziona. Pezete munthu wayala mwina ngati Actellic, kuyala ndithu bwinobwino. Ena mwina ayala mankhwala ena kamwina akudimba kumene, kungoyala basi, dzuwa kumaombera pamenepopo. Mwati nkulakwa? Ndipo kumeneko mwayi waukulu kuti tiyankhule pa nkulakwa zedi. Magulisidwe a mankhwala ali ndi malamulo adayikidwa ndi boma la Malawi, ndipo munthu akafuna yamba bizinesi yogulisa mankhwala ali ndi zomuyenereza ndi zotsatirira zoti iyeyo achite kuti ayambe bizinesi ija. Sitingoyamba kungotenga mankhwala aja nuyala pa msika. Tikawapeza tikamayenda misika mwa anthu amene tikawapeza, ambiri tatengatenga, tagwiragwira. Mmalanda zikatundu zija? Ambiri timalanda katundu, koma kwakukuluso munthu amene akupanga zimene zija timamugwira, chifukwa ni mlandu. Mankhwala sitigulisa ngati tomato, ali ndi malamulo ake. Ife tili ndi zomuyenereza ngati office. Ndipereke chitsanzo chabwino. Ngati inu akalimira mufuna kuti muyambe kugulisa mankhwala, business ya mankhwala, mubwera kuno ku office. Nikhale ngati agro dealer. Mukhale ngati agro dealer. Mubwera kuno ku office, mudzatipempha, mudzachita apply, "Ine ndifuna ndiyambe business yogulisa mankhwala." Ifeyo ngati bungwe la Pesticides Control Board tidzakutsatirirani, tikaone kudera kumene mufuna mukambe kugulisa cha mankhwalako. Mmakona kayi paderapo kale. Tikaone kuderalo kuti kodi dera lino ndi mankhwala wanena anena akulu wazikugwirizana. Tikatero timabwereranso kuno ku ofesi kukhala pansi, kodi munthu uja afuna yamba business imeneyi, munthu mwake ngwazeru, ngoyeneresa? Ali nkuthekera? Ali kuthekera kuti akhozadi kumathandiza anthu akugulisa mankhwala? Nthawi zina tikhoza kungokupatsani chilolezo pamene mwina ndinozungulira mutu, simungathandiza ali. Olo mwina make tini vuto la kuwerenga mwina. Mwaona tsono. Aulimi tikapatsa zina. Mwaona pamenepo? Maunika zinthu ngati zimenezo? Timaunikaunika zimene zija, nde tikaona kuti zoyenerera, timampasa fomu kuti achite apply kuti ine ndifuna ndikhale agro dealer. Tikatero kenako timamfunsa iye uja kuti wachita apply, koma upite kaya ndi kumene ukufuna kukagulisa mankhwala, tilekeze ngati kuno ku Mzuzu, apite ku Mzuzu Assembly akapemphe chilolezo choti apange business mu Mzuzu. Yogulitsa mankhwala. Yogulisa, ndifuna nditsegule business yanga yogulisa mankhwala. Akatenga chimene chabweranso kuno ku Pesticides Control Board. Ni chikalata Chakuchikalata chija cha council. Kansolo. Ndili mchimodzimodzi amene ali ku Blantyre apitenso ku council ku Blantyre, Ehe. kulilongwe kaya kukasuku kumene, Mwaona. apite ku boma akapatse chilolezo kuti inu takupezani malo muzikagulitsa mankhwala ndi izi. Ndizo Ndiye kalata zofunika. Abwereyo kuno ku office. Kalata abwera nayo kuno ku office. Ife tikatero timayiona kalata ija, kenakonso timafunsanso aku assembly. Ukupanga verify. Kuchita verify kuti kodi mzoonadi kuti munthu uyu wapezadi malo umene kuja kuti eh. Tsopano pamene timamuuza kuti ah, ife tsopano chilowe ujeni application yako tayivomera, koma tsopano pamakhala fee, application fee imene padakali panopa ndi 30,000 pachaka. Mukundimva pamenepo, eh? Mm. Ndiye munthu uja alipire zimene zija. Akatero ife tichite process, timpase ziyenerezo, ayambe kugulisa mankhwala. Ndiye kuti munthu amene uja tsopano ndiwovomerezeka kumagulisa mankhwala mdziko lino. Koma makhali mawunikira bwinobwino tsopano. Timakhala tawunikira bwinobwino. Ndi aja amangogulisa m'matawuni, m'misewu, m'ma street, auphwanya malamulo. Ndipo ndipezerepo mwayi pano. Anthu amene mukuwaona kumayala m'ma street, m'misewu, mwina m'misika, anthu amene aja alibe ziyenerezo zochokera ku Pesticide Control Board, chifukwa Pesticide Control Board imapereka chilolezo kwa munthu agro dealer yekhayo amene ali ndi nyumba yoti akayikamo mankhwala aja nkumagulitsa. Malo abwino. Malo abwino, ali ndi mazenera abwino, chilichonse ndi chabwino. Koma yense amene akugulisira pa mbalanganda, popanda Padzuwa. Padzuwa, popanda chilichonse, mukadziwe kuti munthu amene uja ndi munthu wachinyengo, akufuna kuberani, si agro dealer wovomerezeka. Mankhwala ake aja akugulisa pamene paja ngachinyengo, si mankhwala weniweni. Ndipo mukampeza oteroyo, musachedwe, tidziwiseni ife a Pesticide Control Board. Tithamanga, tibwera kaya kumbalachanda, kaya ndi ku Euthini, kaya ndi ku Eskwazini, koseko tikafika anthu amenewo, tikalanda zimenezo, tikatenganso amenewo kuti inu kumene kuja anthu asavutike, asaberedwe. Mwina anthu kukhani mantha kuona kuti tipite ku ofesi kuja tikanene kuti awo kugulisa zakuti zakuti, sangangochita boycott anthu kuti tisagweza panja. Ndipo chinthu chimenechi mwina tipereke ngati ulangizi, malangizo kwa anthu, alimi ndi anthu wamba. Chonde, mukapita pa msika, mwampeza venda kapena agro dealer wayala mankhwala pa mbalanganda popanda chilichonse, mankhwala amene aja chonde musagule, chonde, chifukwa mankhwala amene aja sakakuthandizani. Mankhwala amene aja cholinga chake afuna akubereni ndalama. Inu kaguleni mankhwala kwa ma agro dealer okhawo ovomerezeka amene ali ndi nyumba yokwanira bwinobwino, komanso ali ndi chikalata cha Pesticides Control Board. Mmapasa chikalata tsopano? Timapasa chikalata. Munthu wozindikira weniweni, wona kuti uyu wozindikira, asanagule akaonekaye kuti kodi pali chikalata pakhoma, pa chikalata chawochokera ku bungwe lanu, eti? Ndi mozifunikira. Osati kungothamangira. Mukafika kwa agro dealer poyambirira, onani kuti kodi iwe ndi wovomerezedwa ndi Pesticides Control Board. Akati eh, ndione chikalata, muchiona chikalata. Chikalata chija ndicho kutsimikizirani kuti munthu uyu ndi wovomerezeka, ali ndi mankhwala a genuine. China chilichonse chimene chingakakuchitikireni kumunda kwanu kapena kumakomo kwanu, muli ndi ufulu kuyimbira Pesticides Control Board kuti ah, kunoko ndakagula mankhwala kwa agro dealer wakuti wakuti wakuti. Ife tidzamutsatira munthu amene uja, kusiyana ndi venda wapansika uja wongoyala uja, sitikumudziwa uko watenga mankhwala, sitikumudziwa. Zoona. Ndiye zimene zozo zofunika ndithu kukhala tcheru. Masiku ano anthu afuna kulemera msanga, angopita pena paliponse kunamiza wanthu. Tiyeni Amalawi tichenjere ndi anthu amtundu umenewu. Mankhwala ndi woopsa, mankhwala amafunika ndithu kusamala pamene tikukagula ndi kukagwiritsa ntchito ku madera athu. Mukupanga chani ngati a Pest Control Board? Kodi paja zili pansi pa unduna wa zamalimidwe? Yes. Under Ministry of Agriculture. Mukupanga chani pofuna kuti muonetsetse kuna kuti anthu asavutike kapena asatenge zinthu za fake? Chifukwa mwina wena akhoza kupeza kuti ayi, atengadi certificate ija, ali ndi malo abwino, nyumba yabwino, kenaka iwo kumamikisapo zina za fake. Zoona ndithu, poti tanena kale nkhani za chinyengo. Munthu salungamika, munthu ndi wovuta. Ifeyo ndi chifukwa chake tili kumadera onse a dziko lino la Malawi. Kuno kumpoto kuli ine, kuli ife kuno kumpoto amene tikulimbana ndi mchitidwe wa mtundu umenewu. Chimene timachita, timakhala tili kalikiliki kutsatirira m'mashopo monse mwa ma agro dealer amene tili nawo kuno, kuonetsetsa kuti kodi mankhwala amene akugulitsawa sanathe nthawi yake, sanachite expire. Umapanga follow. Timachita follow kukaona kodi sisi ma counterfeit kapena kunena kuti vachinyengo, vabodza. Mudziwa kuti mankhwala ndi chinthu china chake choti mwina inu simungadziwe zimene anthu amachita. Ena amatenga madzi amene kungothira mbotolo ndikuthira mwina kale mankhwala aja ndikuoneka ngati ngofirira, nkumwakuwuzani kuti uyu ndikopa lili chinyengo. Ndiye ife chifukwa cha zimenezo Pest Control Board tikutsatira m'malo monse kuyenda, sitiwuzanso anthu, timangotulukira. Umangotulukira basi. Tatulukira pamalo paja ndikuchita check. Tikampeza kuti akuchita za chinyengo, 1, timalanda license yogulitsira mankhwala; 2, mankhwala onse aja timalanda; kachiwiri, nkumutseka iye kuja kuti kuyambira lero sudzagulitsanso mankhwala mdziko muno chifukwa cha chinyengo chiti chimenecho. Chinanso, tili ndi ma inspectors ku border. Monga mukudziwa kuti mankhwala ochuluka akubwera mdziko lino la Malawi akuchokanso ku mayiko ena osiyanasiyana. Chifafunso pamene linalipo kunena kuti ngati kuno kumpoto kuli ma district ngati Karonga, Mzimba wa chakumusuko, Kumbarachanda, komanso mwina kulikoma, maboma ena ali mbenthu mwa dziko amene aja ndi kumene nthu mankhwala ena amatha kulowa amayiko ena. Muchita chani kuti mankhwala amene asalowe mdziko? Akalimira, Pesticides Control Board ikugwira ntchito yayikulu m'maboda. Ndikunena pano, m'maboda wonse tili ndi ma inspectors. Ntchito yawo ya anthu amene aja ndikuonesesa zinthu zolowa ndi zotuluka. Mankhwala akamalowa, akafika pa boda paja, inspector amaona kuti kodi mankhwala yawo ngovomerezeka. Chinthu china ndinene, mankhwala wonse amene mukuwaona kugulitsidwa mdziko muno, zikutanthauza kunena kuti ifeyo bungwe la Pesticides Control Board lidavomereza kuti mankhwala aja azigulitsidwa, registered. Registered ndi dziko la Malawi. Eh, ndi dziko la Malawi. Tsopano pali mankhwala ena amene anthu amapita kumakatenga mwachinyengo koma ngosavomerezedwa. Mankhwala amene ajawo ni ntchito ya ma inspectors m'maboda kuonetsetsa kuti mankhwala amene aja asalowe. O, pali mankhwala ena amene kumayiko ena akugwiritsa ntchito koma no kuno ku Malawi ngosavomerezeka. Dziko la Malawi sidapange certify kwena kuti awawa adzigwira ntchito kapena kuti anthu adzigwiritsa ntchito kuno ku Malawi. Nde amajaso mmatseka, simfuna kuti abwere kuno ku Malawi. Mankhwala amene ajawo, ndikupasani chitsanzo chimodzi cha mankhwala otchuka kwambiri a dudu. Dudu ndi mankhwala amene kuno ku dziko la Malawi sanalembetsedwe. Dudu? Dudu. Apa Dudu ameneyi amaphera zirombo zosiyanasiyana zowuluka, mwina zokwawa, makamaka ku madimba. Ndi mankhwala oti akupezeka ku mayiko monga Tanzania, Uganda, Kenya. Ndiye mavenda ena amatha kupita kumene makatenga mankhwala aja mwachinyengo kudzalowesa mdziko liti? Muno. Muno la Malawi, amene mankhwala ngosavomerezedwa, sanalembetsedwe. Ndiye mankhwala amene aja tikaapeza ife ngati Pesticides Control Board timalanda, komanso munthu uja tampeza ndi mankhwala amene uja timamuyimba mlandu. Osimumusiyasiya? Iya, sitimusiyasiya chifukwa akufuna kuwononga chikhalidwe kapena kuwononga nyengo zakuno ku Malawi. Chifukwa choti mudziwe, akalimira, mankhwala ndi woopsa, amawononga zinthu zosiyanasiyana ngati mankhwala aja sanafufuzidwe mmene angathe kugwirira ntchito mdzikolo. Ndi chifukwa chake mankhwala akamabwera, a Pesticides Control Board polumikizana ndi madepartment osiyanasiyana amawafufuza mankhwala aja kuchita research kuno bwino. Research bwinobwino kuti mankhwala awawa ngoyenerera ndi nyengo tili nayo kuno kumalawi, let's say kuno kumzuzu kozizira kwambiri, mankhwala awawa akhoza kugwira ntchito kumalo ozizira. Zimene zijazo zimafunika kwambiri mdziko kuti azifufuza. Ndiye zotsatira zake anthu ena amangotuluka ndikukatenga ndikumabweretsa zinthu za mtundu umenewo, zimaononga, zimabweretsa chisokonezo ndithu, akalimira. Mukamakhala kuti mugwira ntchito yanu, mwina Amalawi ena sakudziwa pano, ni mankhwala oti amene ndi wotchuka amene sali pa market? Ah, pali mankhwala ochuluka. Pali mankhwala monga ngati kale mumamva DDT. Tidaletsatu, safunika kuti azigwiranso ntchito chifukwa mankhwala amene aja anali ndi ziopsezo zake pa miyoyo yathu ndi chilengedwe chathu. Ati mankhwala amene Poyamba munkavomereza? Poyamba mankhwala aja adavomerezedwa, koma ano pochita kafukufuku adolo yayi, mankhwala awa yayi, amene aja yayi. Ati komanso ndanena kale matchula za dudu posedwa. Uyuyu ngosalembetsedwa. Ndipo ndipezere mwayi ndiwauze ma agrodealer, alipo ma agrodealer ambiri amene akusungabe mankhwala amenewa, chonde, masiku 40 akakwana tidzakupezani. Oh, pano pakadali pa 39. Mwina akwananso 40, tidzakupezani. Mankhwala amenewo musayike pa msika, ndipo mankhwala amenewo musagulitse chifukwa ndiwoletsedwa. Titero takalimira. Muwaopseza? Iyayi, koma ifeyo ngati Amalawi tiye tilifunire zabwino dziko lathu la Malawi, chifukwa mavenda aja ulo ma agro dealer ndi Amalawiso. So pano si chinthu cha nzeru ukamunyenge Malawi mzako kuti ndakubweresera mankhwala pamene kudziwa kuti si mankhwala. Ndikuti umupha. Ndikumupha kandi kupha dziko. Nchifukwa chake Pesticides Control Board ili maso kuti za mtundu umenewu zisachitike. Ena nkumafunsafunsa kuti koma mmaluma inu? Komatu tere mwina ena nango ena mwina sakudziwa kuti kuli bungwe la Pesticides Control Board limene ntchito yake ndikuyang'ana kuti kodi mankhwala akugwiritsidwa ntchito yanji bwanji kuno ku Malawi. Tichite break. Zikomo kwambiri. Tibweranso chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mmenemu ndi mmene tikuchitira pano pa kanema ya Times, ndipo enanso mukutimvera pa wireless ya Times mpulogalamu imeneyi ya Tchutchutchu. Lero lino tu tikumva tchutchutchu weniweni okhudza mankhwala amene amaphera tizilombo amene ali pa market koma ali woopsa kwambiri. Mpulogalamu lero ndikucheza ndi a Benson Kamphandira. Iwo watu amayang'anira za mankhwala otere makamaka ku chigawo cha kumpoto. Tikuyendera chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Kodi kuopsa kuti anthu amene akutionerapo akagule mankhwala amene si abwino, 1 osavomerezeka ndi boma, 2 a fake, ndizoopsa bwanji pa moyo wa munthu? Ndi zoopsa kwambiri bambo Kalimira. Muja tinanena kalenso poyamba, mankhwala ndi woopsa. Chinthu choyambirira chiopsezo cha moyo wathu, cha moyo wako. Mankhwala amapha. Akhoza kukagula mankhwala amene ngosavomerezedwa, amene sanalembetsedwe ndi boma la Malawi, koma simungadziwe kuti mkati mwa mankhwala muli chiyani. Pamene mukathira ku mbewu zanu, mwina mukapeza kuti mbewu zonse kupserera, zikuchitikatu izi, mbewu zonse kupserera, kuwonongeka mbewu, mbewu zonse kuwonongeka. Ndiye munthu unachita business kuti mbewu imeneyi ndifuna ndigwiritse chonchi, nkuwonongeka. Ndikuwonongeka, ndiye kuti munthu ndalama zako ataya pachani? Pamadzi. Komanso chinthu china, watenga mankhwala osavomerezedwa ukathira ku tomato. Tomato uja akutenga munthu apita naye pansi, akavula zanthu ambiri. Mati? Mwina mukumva matenda osiyanasiyana, simungadziwe kuti kudzigwero lake likuchokera kuti. Ndifake tunena kuti nkofunikira kwa ife anthu amene tikugwiritsa ntchito mankhwala kuti tionetsetse kuti tigwiritse ntchito mankhwala amene ife a Pesticides Control Board tidavomereza mdzikomo. Pamenepo mwandiopsa chifukwa chakuti ndikugwirizana nanu kunena kuti ngati sizikuyenda makamaka zokhuza mankhwalawo, ndiye kuti ni ngozi yaikulu kwambiri. Chifukwa ngati ndakathira ku masamba, masamba ndi amene tikugulitsa mtawuni, zambiri zikuchitika, anthu tikungogula kumadya. Kusonyeza kuti nzofuna kuti munthu amene ali ofuna kuzichita mankhwala aone kufunikira kwa mankhwala amene, osangogula. Ndi chofunikira koposa, ndipo tipezepo mwayi kuti tiwauze anthu. Chonde chonde, ngati mukagula mankhwala oti mukagwiritsa ntchito kumunda, kapena mankhwala amene mufuna mukaphere udzudzu kumunda kwanu, kapena mankhwala amene mufuna mugwiritse ntchito kapena kutetezera chimanga chanu, muonetsetse kuti mugule mankhwala okhawo amene ngovomerezeka ndi boma la Malawi. Mankhwala okhawo amene ndi mankhwala adi amene akhoza kukakuthandizani ku nyumba kwanu. Chifukwa mukagula mankhwala amene ngosavomerezeka, muli pa ngozi. Ngozi yake ikubwera ponena kuti chifukwa simungadziwe kuti kodi mankhwala awa adagulawa ndi zilombo zimene zikusautsa kumunda kuja akagwira ntchito. Zotsatira zake muononga ndalama, kachiwiri muononga nthawi yanu imene mudakha mukugwira ntchito zina. Ndiye tiyeni tionetsetse kuti tikugula mankhwala kwa ma agro dealers okhawo amene adavomerezeka ndi bungwe la Pesticides Control Board. Ndiye mulimi wa kumudzi angadziwe bwanji kuna kuti mankhwala awawa ngosavomerezeka? Ndipo funso limeneli ndi funso labwino kwambiri. Ndikufuna ndifotokoze motere kunena kuti ife amene tikugwiritsa ntchito mankhwala osiyanasiyana ophera zilombo, mukapita kwa agro dealer, kaya mukapita mu shop, kaya ndi ku Shoprite, kapena ndi ku PTC, musanapereke ndalama, pa botolo la mankhwala lija pamakhala lebulo. Mankhwala ena aliwonse. Pa lebulo imene ija amalembapo zinthu zingapo. Amalemba tsiku limene mankhwala aja adapangira. Ndiponso salephera, amalemba tsiku limene mankhwala aja adzasiyire kugwira chani? Ntchito. Kugwira ntchito. Kapena kuti pa expire. Kapena kuti expire mchizungu. Ndiye tikaonetsetse kuti kodi expire date zikugwirizana ndi tsiku limene mwagula mankhwalalo. Mukakaona kuti expire date mwina uno ndi mwezi wa November, mwina mankhwala adachita expire mwezi wa October, mankhwalawo musagule. Chimene muchite ino, tiyimbireni foni ife a Pesticides Control Board, tithamanga tipita kandi ku Shoprite, kaya ndi ku Game, kwina kulikonse. Mutha pena paliponse. Pena paliponse. Simuona kuti kampani ndi yayikulu kaya akuya ngwang'ono, kaya akuyala panja, inu mumacha control pena paliponse. Pena paliponse tizathamanga ife a Pesticides Control Board kukakuthandizani. Ndipo munthuyo kapena venda kapena agro-dealer, kaya ndi mwenye kani ndani, ife tikathana naye. Koma simwina venda nkumakhala ndi mantha kuti inu mwina make akakuyimbirani foni kuti kuno ngati ku Euthini, kuno kumpherembe, uno kuno kwa Mkanda, kumchinji, basa akugulitsa mankhwala a fake ya agro-dealer, ndiye mukawulwaso anatiuza ndakuti aja. Iya, ndipo ndichonse mantha amenewa. Ifeyo a bungwe la Pesticides Control Board tili pano kuthandizani inu anthu kuti mankhwala ena aliwonse amene mukugwiritsa ntchito akuthandizeni, asaononge katundu wanu, asaononge moyo wanu. Ndipo ife sitingapite kumalo umene mwatiyimbira foni kukanena kuti akalimirana ndiyimbira foni. Ife tingothamanga kukagwira ntchito yathu kumeneko. Sitikufuna zinyakanyaka zizikavutitsa wanthu kumudzi, fuka mavenda ambiri choti muzindikire akalimira, timisika tija timachitika akuti lero pachiweru, tina tichitika pachitatu. Ena amati kabwandire. Ena kwabwandire. Mmene muja ndi mmene ena amati salaula. Mavenda ambiri akupezera mwayi kumakanamiza wanthu. Mukapita mwina ku Luviri mwachitsanzo, mukapeza mavenda ambiri angoyalayala pansi. Luviri ni kumzinda. Kumzinda. Mukapeza ambiri angoyalayala mankhwala mmene aja. Chonde tisagule. Nde timing yake ndiona kuti pamsika ngati wakabwandire, ngati muone kuti ayalayala, tisagule. Musagule. Chifukwa akakhala fake, mukampezanso amene uja ngati Iya, amene uja ndi kabwerebwere kapena ndi venda wosalongosoka. Amangodya za lero. Angofuna basa akakuberana athawe, akapezeka kwa Euthini, mawa akapezeka kumpherembe. Sitikufuna ma agro-dealer amene ali. Tili ndi ma agro-dealer okhazikika. Mwachitsanzo, mukapita kwa Agenda mukapeza tili nawo ma agro-dealer amene tidawaloleza, ngokhazikika. Ali ndi zikalata. Ali ndi zikalata zawo zoyenereza. Kaya amene akunena pano ali kwa Mkanda, nawonso ali ndi zikalata. Ali ndi zikalata kwa ena Mkanda, kutholo, Phalombe, Koseko. Kuchitipa, ali ndi zikalata ovomereza. Ovomerezeka ndi pesa. Komano amene alibe zikalata asagule. Musagule ameneyo, musagule, musaononge tili ndi ndalama zanu. Ufulu wanena kuti titha kuona kuti kuti pakhoma pali chikalata apo. Ndipo ufulu umenewu, inu nonse amene mukugwiritsa ntchito mankhwala, kaya ndi alimi athu, kaya ndi anthu, muli ndi ufulu. Ndalama ndi zanutu, munthu sangabise mthumba mwanu. Mzanu. Muli ndi ufulu ufika pano lane ndifuna ndigule mankhwala akiteiki. Mankhwala ndi, koma iweyo uli chikalata chololezedwa ndi bungwe la Pesticides Control Board kuti uzigulisa mankhwala? Hayi, mukadziwe kuti amene afuna kuberani ndalama, musagule, mlekereni. Mungozungulira kuseri kunkuimba foni krrrr, ifeyo sititengaso nthawi yomwe idafika. Ma agro-dealer akudziwa. Ndino anthu opsa. Iya, koma kufuna kuthandiza mtundu wa Malawi. Ma agro-dealer amene akuonena apa ngoti koma mkulu ameneyo amene akutonga business bwana. Iyayi, ndikufuna kuthandiza mtundu wa Amalawi. Tiye tichite business yabwino. Mankhwala ndi chinthu choopsa kuposa. Chizona. Tisatengere pa mgongo mankhwala kungoti ine ndikufuna ndiwabere akalimira izi. Mukadzapezeka tsiku la 40 lakukwanira, tikutero. Nkhani ina imene imavuta, imene Amalawi ambiri panafuna muyankhe, ndi nkhani yokhudza chinyengo. Sizitheka kuti munake mwalanda anthu aja katundu uja, basi anena kuti kamphandira, gwirani apa, gwirani apa, kenaka inu mubwezeretsanso katundu uja. Ndipo Funso imene muyankhe bwino bwino. Funso limene, ndipo funso labwino kwambiri. Mukamayankhe mukhale mukuona kamera. Funso limeneli, bambo Kalimira, ndipo funso labwino kwambiri. Ifeyo ngati Pesticides Control Board, tikalanda mankhwala, talanda kwa mavenda, anthu achinyengo, mankhwala amene aja amatumizidwa ku research kwa Vumbwe, kumene kuli headquarters ya Pesticides Control Board. Ndipo timakhala ndi nthawi imene timakachita dispose mankhwala onse amene tatani, talanda aja. Ndifuna titsimikize pano kunena kuti ngati Pesticides Control Board mukupangabe chinyengo chofuna kuwabera alimi, ife tidzalanda ndithu mankhwala amenewo. Komanso tisidzalanda mankhwala okhawo, inunso tidzakutengani. Zimene zachita ife a Pesticide Control Board, chifukwa tikufuna mtundu wa Malawi ugwiritse ntchito mankhwala okhawo ovomerezedwa amene nthawi yake yogwirira ntchito idakalipo. Simupita kwangowaopseza anthu aja kuti atikulandani? Yes, ife tikangofika pamene paja kuti tafika Pesticide Control Board, tione kuti mankhwala mugwisa bwanji, tipeza mankhwala amene nyengo yake idathe kugwisa ntchito, timangowola amene aja kuyika umu. Nchifukwa chani mmagwisa mankhwala amene? Ayi bwana, ayi, basi tiyeni muno. Simmaona kuti mankhwala ali Chinyengo. expire? Amaona agro dealer aliyense amazindikira kuti nthawi yake yogwirira ntchito mankhwalawa itha nthawi yakuti yakuti, amapitiriza dala. Wena, ndikuuzeni, akalimira amapanga chinyengo choti kuchosa lebulo imene idachokera kopangira ku fakitale, nkuyika yawo lebulo nkulemba. Ifeyo tikapita pamene paja timakazindikira kuti Mmapanga note. Timakapanga note ndipo timadziwa kuti lebulo iyi wangoyikapoyo. Pali zitsanzo zochuluka kwambiri zimene zikuchitika ndi ma agro dealers. Sangakupusitseni? Ndipo ife tidapitira ku sukulu nkhani yake ya mankhwala vyaka vyochuluka kwambiri akalimira, nkhani yake iti ya mankhwala, ya malebulo, ya mmene mankhwala alili mkati muja, mmene mankhwala amagwirira ntchito, zonsezi zidachita kale ukachenjedwe wake tikudziwa. Ndiye agro dealer wina aliyense agwisa mankhwala sangatipusitse. Nkhani mwayankha yachinyengo ichi? Nkhani ya chinyengo ija tidanena kala. Mwayankha? Nayankha kwa mtundu wamba kuti Moti mwayankha mochita convince? Nayankha kuti Chifukwa tu anthu anena kuti tu anthu inuyo ndi anthu woopsa kwambiri, ati mmathomuza tikulanda ndamene a kuti akaunti yanu mchani a mwakuti basi ungoponyako kumene kuti basi simpitakonso. Akalimira, Pesticides Control Board, ngati pali bungwe limene limadana kwambiri ndi zachinyengo ndi Pesticides Control Board, chifukwa ife tikuyang'ana miyoyo ya wanthu. Ngati ife tidati tizigwamo muzinyengo, mtundu wa Malawi ukhalapo Usakazika. Usakazika. Ndiye kuti ife ndi ntchito yathu imene tinalonjeza kuti tiwagwirire anthu yatikanika, sitilowako pamenepo. Ndi chifukwa chake tikafika pamalo akalimira, nthawi zina tidzakutengani, tiyeni muyende nafe. Timagwira ntchito mopanda chifundo. Mmafuna kuti ziyende bwinobwino. Nkhani yonse ya mankhwala tigwire nkhani yabwino, tiye tiwathandize anthu, bizinesi imene ndiye imakhala yabwino, koma tikayikamo chinyengo bizinesi siyenda bwino. Nkhani ina imene ndiyovuta kwambiri ndi nkhani yokhudza anthu amene amapopera mankhwala kupha tizilombo. Ena ali business imeneyi, ena mwina sali business kamangochita basi, ah, ndimadziwa basi kukapopera. Tifotokozeni, munthu kuti ufike poti nkumakapopera mankhwala zimakhala bwanji? Zikomo kwambiri. Zimachitika zimenezo kuti anthu Ndipo ndiye kuchochuluka zedi. Chifani mafuna kuti pamene pachituko mati kukhozekera kapena kuti muvomereze kuti ziliko ndithu. Ndipo zilipo zochuluka, koma mwina ndi mwayi wathu kuti ife a Pesticide Control Board tifotokozere. Kubereka sprayer munthu namayenda m'minda ya wanthu kapena mzinyumba za wanthu kuti ine ndimathira mankhwala, munthuyo amafunika alandire chilolezo kuchokera ku Pesticide Control Board, aphunzitsidwe ndi Pesticide Control Board, apasidwe license yakubereka sprayer ndikumakathira kuchokera ku Pesticide Control Board. Ndipo ndipitirize kufotokoza motere. Pali madera angapo, pali gulu lina limene timalipatsa license, gulu limene limangothira mankhwala mzinyumba za wanthu ndi malo otere. Pali gulu lina limene limalandira license kumachita fumigate, kapena mukakhala ndi warehouse muli ndi chimanga chanu chochuluka mwayikalona, ndi amabwera ena kudzachita fumigate. Pali gulu lina limene limagwisa ntchito ndege popha zirombo, amagwisa ndege kumachita spray ndi ndege. Oh, mwina zomwe zachuka kwambiri, mwina minda zizachuka. Magulu onsewa kuti agwire ntchito imeneyi amayenera kulolezedwa ndi Pesticide Control Board. Ndipo munthu amene wabereka sprayer namangochita spray wopanda chilolezo chochoka ku Pesticide Control Board, munthu amene uja akuchita chinyengo ndipo ndi mlandu. Pali fee yake imene munthu amayenera kuti akaphunzitsidwa, akalolezedwa ndi Pesticide Control Board, ayenera kupereka fee imene ija kuti iye uja alolezedwe kuti iyeyo ndi munthu amene adalolezedwa ndi boma kuti azithira mankhwala mzinyumba za wanthu, kaya kuminda ya wanthu, kaya kupha zirombo zosiyanasiyana. Popanda chilolezo chimenechi munthu sayenera kubereka sprayer ndi kumathira mankhwala. Ife tikampeza ndi mlandu. Zikufunabe kuti anthu akhale tcheru. Zimenezi kwambiri zikugonera pa. Kuchita chinthu kufunsa kusanachite chinthu. Ndanena kale gwero la mankhwala kuti ndilope. Ndiye kufuna kena kalikonse, ntchito ina iliyonse yogwirika kudzera mdzina la mankhwala zigonera kuno ku Pesticide Control Board. Ine ndikufuna andichita hire kuti ndikathire mankhwala akuti, timuuze machitidwe ake, timuuze ndondomeko zimene ali nakutsatira, aphunzitsidwe, timpase chilolezo, kenako akathire mankhwala. Ndi mmene zinthu zimayenera ziyendere. Koma mukhoza kundivomereza kuti m'midzimo, mtaunimu, muli anthu ambiri makamaka ochuluka. Mminda. Mminda mochuluka amene angobereka sprayer ndikumanamiza ali kuti ine ndimachita spray, ndikuchita spray, pamene m'sprayer wangothiramo madzi. Ndi zimene ife sitikufuna ziti zimene ziti, koma tikufuna munthu amene tidampasa chilolezo. Ife kaundula wake timakhala naye kuno maofisi wathu, timadziwa kuti akalimira ali ndi chilolezo, amathira mankhwala, mwina ali kumpherere. China chilichonse chikachitika kumene kwenu tikutsatirira. Ndiye nkofunika koposa kuti tiye tigwire ntchito yachilongosolo kuti alimi athu, anthu athu athandizike pa nkhani ya mankhwala. Ndiye munthu onena kuti mudampasa chilolezo kuti adzikathira mankhwala, komano chilolezo chikapanga expire, atani? Ndizoonadi, timapereka kwambiri chilolezo chathu chimakhala mwina cha chaka, miyezi 12. Kaya ndi license yogulitsira mankhwala, ngakhale simunandifunse, yogulitsira mankhwala munthu uja timampasa miyezi 12. License yobereka sprayer ndikumakathira mankhwala, pali magawo awiri: wena timapasa chaka, wena amatenga 6 months, magawo awiri. Koma zonsezi zimaperekedwa kupyolera ndi bungwe la Pesticide Control Board. Ngati munthu alibe license, ndiye kuti basi asapange ujeni, asakathire mankhwala? Ndipo tiye titsindike pano kwa amene mukutionera: ngati muli ndi chizolowezi choti mmatenga sprayer mubereka, mumapita m'midzi ya wanthu, m'minda ya wanthu, kuti ine ndimathira mankhwala, koma mulibe chilolezo ndi Pesticide Control Board, mukudziwononga kapena mukudziyambira mavuto, chifukwa tsiku limene ife tidzakupezeni mwabereka sprayer, tidzakuyimbani mlandu, tidzakulandani sprayer. Chimene chinthu chofunika kuti tizindikire, makamaka ife amene timazitcha kuti ndife ma agrodealers kapena ife amene timazitcha kuti ndife ma applicators, tiyeni poyamba tipite ku Pesticide Control Board, tikapereke ma application, tikupaseni chilolezo, mulipire ndalama zogwiritsa ntchito sprayer, kenako muzikathira mankhwala. Iyi ndiye ndondomeko imene anthu ayenera kutsatira, osati kungoberekapo ma sprayer aa. Mmakwanitsa bwanji kulimbana ndi vuto limeneli? Chifukwa chakuti ndikuona ngati kuti ndi vuto loti ndi lalikulu, zimachitika maboma onse mdziko muno. Ndinokwanira kuti mpaka mukhoza kulimbana ndi vuto limeneli? Ifeyo tinena kuti ndife wokwanira, chifukwa ntchito imeneyi sikuti timagwira tokha Pesticide Control Board, koma timathandizana ndi unduna wa malimidwe. Alangizi onse a unduna wa malimidwe kumene ali akudziwa mmene ntchito ya mankhwala imayendera, ndipo china chilichonse chopangika kudera kumene kuja, mafoni namba zina zonse, alangizi timalumikizana, amatiuza, "Bwana, bwerani kuno, pali zakuzakuzakuti." Timathamanga ndikukagwira ntchito imeneyi. Choncho ntchito imeneyi sikuvuta patali pano chifukwa cha mgwirizano umene tili nawo pakati pa Pesticide Control Board ndi unduna wa malimidwe, makamaka azilangizi amene ali kumadera osiyanasiyana. Munayankhulapo zonena kuti mankhwala ndi owopsa kwambiri ndipo akuyenera kuti tidzagwiritsa bwino ntchito. Kuno ku Malawi tili ndi umphawi wona kuti mwake sititha, tilibe zipangizo zoti kusungira mankhwala. Mbali imene mmayiganizira bwanji, makamaka kwa ma agrodealer? Basi mmangoti bola ali malo oti basi ali malo abwino, simakhala bwanji? Ya, ndizoonadi. Nkhani imeneyi ni nkhani yayikulu kwambiri, makamaka ya masungidwe a mankhwala, chifukwa mtundu wina uliwonse uli ndi nthawi yake kapena uli ndi malo ake ofunikira mmene mankhwala aja angasungikire bwino. Ifeyo ngati Pesticide Control Board, pafupi pafupi timawayitana ma agrodealer kudzaphunzitsa za masungidwe a mankhwala. Kodi nyumba iyenera kukhala ndi mazenera ochuluka bwanji pamene akugulitsira mankhwala kapena pamene akusungira mankhwala? Kodi mkati mwa nyumbamo mamangidwe ake kapena tikayang'ana pansi pafunika pakhale zotani? Nzosathonya. Kodi nzosathonya? Fuka pali ma agrodealer tiwatchula kuti mavenda, mukapeza akugulitsa mankhwala mukachisakasa, mvula ikugwa koma ichita kuti yo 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 muchisakasa mmene muja, ndiye kuti ntchito yoti mankhwala aja akagwire sakagwira bwino ntchito yake. Zimene zizi timakhala tikuwauza ma agrodealer pafupipafupi. ndi kuwaphunzitsa. Ndi ntchito yathu imene timapanga ngati Pesticides Control Board. Nanga kumudzi, anthu akumudzi mmapangana ubwa? Vanthu akumudzi timapereka ulangizi. Pamene munthu agula mankhwala kwa agro dealer, aonesetse kuti mankhwala aja wagula woti ali mu botolo lake limene lidachokera ku factory, chifukwa pali mchitidwe wina mchizungu timati decanting. Agro dealer amakagula botolo labwino ndithu lalikulu la mankhwala, mwina copper, ndi amapita ku nyumba agro dealer ndikukapeza timabotolo ting'onoting'ono takovu timene anthu anagwisa ntchito mafuta nkutaya. Ndi amakatenga mankhwala amene aja ndikumathira muti mtimabotolo mmene muja. That is decanting. Mtimabotolo mmene muja. Kukhala ngati kuti kupatulako. Kupatulako pang'ono pang'ono. Ena amakagula mwina copper wa ufa uja, thumba, ndi amatengamo kuphwatula thumba lija ndikumachosa pang'ono pang'ono kumathira mtima plastic ting'ono ting'ono. Mchitidwe umene kuti uja azigwisa pang'ono pang'ono. Kuti azigwisa pang'ono pang'ono umene uja, mchitidwe umene uja ngoletsedwa. Agro dealer sayenera kuchita decant, sayenera kutsegula botolo limene lachoka ku factory. Amene ali ndi udindo wotsegula botolo limene lija ndi munthu amene akagwiritse ntchito botolo lija kumudzi, ndiye khayo amene anapatsidwa udindo ndi Pesticides Control Board. Agro dealer ah. Ndipo tikampeza agro dealer amene akuchita decanting, akuyesa mankhwala, timakalanda mankhwala ati monga muja timachitira muja. Ndiye ndifuna tipereke ulangizi kwa anthu. Chonde, tikapita mu shop, nanena kale choyambirira, onani kuti mankhwala date lake lakuthandiliti. Kachiwiri, muonetsetse kuti botolo lija sadalitsegule. Yeah, tikonze. Yes. Akafika ku shop, choyambirira aone kuti shop muli chiphaso. Aha, ndi choncho. Ndikumva. Ah, very good. Ndikumva. Ndi momwemo. Mwandipasa very good. Aone kuti chiphaso chilipo, aone kuti mankhwala aja kuti date lake lothera lili bwino, komanso aonetsetse kuti botolo lija losatsegula. Pachingezi sealed. Lili sealed. Osati Losakhudzakhudzayi. Ukatsegula zikuti kakakaka. Akaona choncho, anyamule bwinobwino muchotengera chake chabwino, kawayika mkatoni yabwino, akafike kumudzi. Komanso mwina label, kuonanso, kuionanso label ije. Za label tanena kale kunena kuti aonetsetse kuti pa label pamalembedwa zinthu zochuluka. Eh, expire. Expire, tsiku limene adapangira mankhwala, ntchito cha imene mankhwala aja ali botolo aja amagwira zili pa label, nthawi imene mungakathire mankhwala aja kumunda zili pa label. Mukuona? Komanso inuyo mankhwala aja akakuvulazani, mukhoza kuchita bwanji, first aid, zili pachani? Label. Zili zimene zija. Inuyo ogwisa ntchito mankhwala, kandi ndinu alimi kandani, muonetsetsani kuti mwaziona. Pali alimi ambiri komanso anthu ambiri amene anapitapo kukagula mankhwala, mankhwala aja sanapindulire, mwina mbewu zawo zinonongeka kapena anavulaza kumene. Azitani mulimi zikatero? Ndipo zinthu za mtundu uwu zikuchitika kwambiri. Mukapita mukagula mankhwala kwa agro dealer wovomerezeka ndi bungwe la Pesticides Control Board, mwakagwisa ntchito mankhwala aja kumunda, mbewu zanu mwina zawonongeka, chonde thamangirani kwa alangizi komweko kumuzi, mukafotokozere. Alangiza za ulimi. Azaulimi. Kafotokozereni. Chifukwa inu simukapezeka pene paliponse. Mukafotokozereni, mukapite ndi botolo lanu lomwe lija mwa mankhwala lija, botolo lake nili, lisiti kwa agro dealer aliyense amauzidwa kuti akamagwisa mankhwala azipereka lisiti kwa munthu amene ogula mankhwala. Ndi lisiti lomwe akampase mulangizi, nakagula kwa agro dealer uyu, kaya ndilanga agro dealer, date lakuti. Alangizi aja atitumizira kufe kuno Pesticides Control Board, ife tidzatsatirira kwa agro dealer uja. Uchifanga si ali mkaundula? Ali mkali mkaundula wathu. Mmadziwa kuti uyu ali pakuti pakuti, uyu ali pakuti pakuti. Timutsatirira, tikampeza, iwe bwanja, akatiuza ndi mankhwalawa ndidagula kwa wakuti, mpaka namwina simakafika kwa munthu amene adapanga mankhwala uja. Mmamutsatira. Ndimo timagwirira ntchito ngati Pesticides Control Board. Ndi akatero basi mlimi waluza. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti timuone munthu amene wapereka chinthu chimene chija, chachokera kuti ati tikafike kwa agro dealer, agro dealer akatifotokozere kumene kuti mankhwalawa adakatenga botani. Zonse zikachitika ndiye timaona kuti mulimi kutsogolo kuno athandizika motani. Koma kuti pano sitinganenere kuti azikatero ndiye kuti basi mulimi koma nkhani njoyitsatirira kuti zachokera pati, zikuyenda bwanji. Mwandimva, Mkalimira? Mulongosola bwino kwambiri, mulongosola bwino kwambiri, ndipo ndi chikhulupiriro kuti ambiri taphunzirapo ndithu makamaka zokhudza mankhwalawo. Komano nthawi mwina apa yachita njiru, ndimafuna kuti. Mutiuze mawu omaliza makamaka okhudza mankhwala. Amalawi tikhale motani? Mankhwala tigwiritse ntchito bwanji? Komanso kuti tizindikire chani pa mankhwala? Zikomo kwambiri. Amalawi anzanga amene mukutionera, chinthu choyambirira choti muzindikire, mankhwala ndi woopsa, mankhwala amapha, mankhwala amawononga katundu, kaya ndi mbewu kaya ndi ziweto. Choncho chofunikira koposa, tiyeni tiwagwiritse ntchito mankhwala mwaumunthu. Tikapita kokagula mankhwala, musathamange, ndalama ndi zanu. Gulani mankhwala okhaokhawo amene akuoneka kuti ndi mankhwala a genuine. Muonesetse kuti pabotolopo mwawerenga kuti mankhwala aja expire date yake kapena tsiku lotha kugwira ntchito lidakalipo. Muonesetse kuti botolo lija ndi losatsegula, ndi lolimba ndithu, la genuine. Muonesetsenso kuti munthu uja akugulitsani uja ndi munthude amene ali ndi zikalata zovomerezedwa ndi bungwe la Pesticides Control Board. Ndipo mukanyamula mankhwala aja, muonetsetse kuti mankhwalawo musayike mmene mwayika zakudya zanu, kaya munagula mtedza, kaya munagula tomato, muwayike mapaderadera. Ndipo mukanyamula mankhwala aja, mukapita nawo kumudzi kapena ku nyumba, mukaonetsetse kuti pamalo pamene mukayika mankhwalapo pakakhale pamalo poti ana safikirapo ayi, chifukwa vana amayesa chinthu china chilichonse. Akayesa kuti mwina mwagula juisi, kena kuti kutaya moyo wa wana. Ndipo mukakati mwatenga kuti mawa mukathira ku nyumba kapena mukathira ku munda, mukaonetsetse kuti mwavala zovala zoziyenereza, ovololo, magambuts, chipewa, komanso osayiwala izi zovala kumanja, komanso ngakhale zimamaski zokhala zovala kumaso ndi maglasi. Zimene zija ndi zimene zimavomerezedwa kuti inu mukagwiritse ntchito pothira mankhwala. Ndipo pothira mankhwala, mukati mwathira pamene mwakathira kandi kumunda kandi kuti, muonetsetse kuti zinthu zonse zimene munavala zija mwachapa bwinobwino ndi sopo oyenerera, kuzichapa m'manja mwanu. Kenako mutenge zovala zija zichapidwe, keni kapena spray amene mumagwiritsa ntchito muyionetsetse kuti mwayichapa bwinobwino. Mukatenge madzi aja ndikukataya kutali, makamaka kuchimbudzi. Ndipo botolo limene munali mankhwala lija, ngati mankhwala awo mwamaliza, mulionetsetse kuti muli mulitenge mukaliponye mchimbudzi. Izi chonde Amalawi tiyeni titsatire kuti ntchito ya mankhwala itithandize komanso ife tisamale moyo wathu. Munagwira uphunzitsi? Koma ulangizi. Chifukwa ndimaona mmene mwachita kumapetoku ayo makunga mwakwangula bwino. Zikomo kubasi. Ndithudi. Iya, zikomo. Tithokoze kuti munativomereza kubwera kuno ku ofesi yanu kuti tidzamve zokhudza mankhwala. Anthu nili tikhulupirira aphunzira, adziwapo, ena sankadziwa adziwa. Tiyamikire kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmenemu ndi mmene tamalizira pulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa kanema ya Times, komanso ena mumatimvera pa wireless ya Times. Mpulogalamu ya lerotu ndinali ku ofesi ya Senior Regional Pesticides Inspector ku chigawo cha kumpoto. Iwowatu ndi Bambo Benson Kamphandira, ndipo amatiuza tchutchutchu weniweni wokhudza mankhwala amene amaphera tizilombo. Kodi tingachite chani kuti tisunge bwinobwino miyoyo yathu komanso katundu ndi zina zonse, makamaka tikamagwiritsa ntchito mankhwala? Chachikulu chimene ine ndatolapo nchonena kuti akunena kuti pa msika musagulepo mankhwala okhudza makamaka ophera tizilombo. Mankhwala ophera tizilombo ali ndi malo ake komanso kwa anthu ovomerezeka. Dzina langa ndine Samu Kalimira. Ndikupempheni kuti mupitirize kuonera kanema yotsogola, kanema ya Times.